A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bihudah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita diberikan nikmat taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berhadir di tempat ini, berkumpul di tempat ini, sama-sama kita mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sama-sama di sini bersimpuh untuk mendapatkan syafaatnya Nabiyuna Dalailul Khairat, salawat kepada baginda Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita tahu bagaimana keutamaan orang-orang yang bersolawat kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat syafaatnya Nabiyuna Muhammad. Mudah-mudahan berkat solawat kita, segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan alhamdulillah pula kita pada rutinan kita ini, di majelis kita ini, kita membaca, kita mengkaji sama-sama kitab yang penuh dengan keberkahan, kitab yang menerangkan tentang kewajiban-kewajiban kita di dalam sehari-hari beragama, menjalani agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala, nang wajib-wajibnya, nang rukun-rukunnya. Nah, makanya kitab nang kita baca ini ngarannya aja kitab Perukunan Jamaluddin. Kenapa ngarannya kitab Perukunan Jamaluddin? Karena nang mengarang ini sidin adalah Syekh Jamaluddin. Nah, sidin ini, Syekh Jamaluddin ini anak daripada Syekh Muhammad Arsyad, atau yang kita kenal dengan Datuk Kalampayan. Nah, jadi makanya alhamdulillah lah, insyaallah lah berkah kitabnya, lah manfaat kitabnya. Nah, jadi sampailah pengajian kita syahdan adalah sunat mandi itu. Nah, jadi ini membahas tentang sunat mandi. Nah, sunat mandi. Nah, baik itu mandi wajib ataupun mandi sunnah. Nah, ini kan napa yang ngarannya mandi itu, ada nang mandi wajib, ada juga yang mandi sunnah. Mandi wajib itu ya mandi yang seperti semalam napa yang menyebabkan wajib mandi, junub, haid, nifas, melahirkan, dan yang lainnya yang sudah kita pelajari. Jadi nang sunnah mandi nang sunnah seperti mandi hari raya, seperti mandi hendak sembahyang Jumat dan mandi-mandi yang lainnya yang hukumnya itu sunnah. Nah, jadi di dalam mandi itu ada sunnah-sunnah yang disunnahkan oleh Nabi Yuna Muhammad SAW. Jadi kalau kita menggawi itu afdol jadinya mandi kita, pahalanya banyak. Maka kan hidup kita nih ya kala banyak-banyak mencari pahala, banyak-banyak mencari ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi dengan membanyaki pahala ya banyak juga ridhonya Allah. Setengah daripadanya, jadi amat banyak ya sidin. Banyak benar berarti. Jadi kada disebutakan berataan di sini kada.
setengah daripadanya menghadap kiblat. Nah, jadi kalau bisa mandi itu menghadap kiblat dan mengucap bismillah. Nah, dan baca bismillah. Nah, lalu ada pertanyaan, kan dalam kamar mandi nih atau di WC nang kayak apa baca bismillah lah. Nah, jadi ujar guru ulun lah Habib Salim Asy-Syatiri, kada papa jar sidin baca jar sidin bismillah walaupun engkau berada di kamar mandi lah, tetap baca bismillah. Ada juga yang madahkan ulama dalam hati, ya kata papa juga, ya kah? Nah, intinya mulailah dengan nama Allah. Dipesertakan dengan mengqarinahkan niat. Nah, jadi baca bismillah itu pulang lah lawan niatnya. Niatnya ini kita mandinya mandi apa? Mun mandinya mandi wajib, niat mandi wajib. Aku berniat mandi wajib karena Allah Ta'ala dalam hati sambil baca bismillah. Ucapan kita bismillah, hati kita berniat bahwasanya kita ini hendak mandi wajib. Amun mandi sunnah Jumat dalam hati kita. Ucapan kita bismillah. Dan menghilangkan wadi dan madhi atau mani. Nah, jadi sunnah menghilangkan wadi dan madhi atau mani. Nah, itu lah wadi madhi itu ya ding sanaknya mani lah. Lain wadi iwak wadi lain, ya kan? Kalau iwak wadi kata. Nya ada orang jar kisahnya nelah orang bahari membaca kitab Melayu juga nih, cuman belajarnya tanggung lah asal baca kitab Melayu aja. Nah, di dalam kitab Melayu ini ada kena pernyataan atau tulisan bacaan wadi itu jar najis. Jadi sidin ini kita tahu juga wadi itu napa? Iya nang pengajian di kampung ya kala. Wadi itu najis jar. Bingung orang kampung. Wadi itu napa guru? Wadi bang, itu iwak wadi. Abot di kampung. Maka di kampung ketujuh benar mau wadi ya kala. Jadi akhirnya napa padanya membuang tuh iwak wadi dah. Lah berataan nang wadi-wadi dibuang. Najis di guru jar. Ya kala. Nah, ini akibatnya salah paham. Kada tahu wadi itu ya kala inya memiripan jalawan mani lah. Inya ya karuh-karuh kayak itu jua lah, apa pekat-pekat kayak itu jua. Cuman ada yang teencer kah sedikit keluarnya gin kada kayak mani lah. Kalau mani kan lah keluarnya itu nyaman jar. Nah, kalau wadi lawan madhi kada lah. Nah, jadi kalau wadi lawan madhi najis. Tapi kalau keluar itu kada wajib mandi. Beda dengan mani. Kalau mani suci, tapi kalau keluar mani wajib mandi. Jadi amun ada sisa-sisa lagi, baik itu wadi, madhi, mani, maka napa sunnah kita membuangnya. Lah, sunnah kita membuangnya atau menghilangkannya. Atau barang najis dahulu. Nah, apapun najis nang ada di awak kita, sunnah buangi dulu, hanyar mandi. Nah, hanyar mandi, buangi dulu, hanyar mandi. Yang curigai ada najis atau apa, dibersihi dulu. Daripada mandi setelah itu, nah setelah napa? Itu kada batal wudu. Duduk guring teguring duduk kada batal wudu. Nah, cuman ulun guring yang ini lah sekalinya mimpi basah guringnya. Lagi duduk kayaknya mimpi basah. Otomatis tak keluar mani.
Nah, kan wajib nih ulun ni mandi. Ketika ulun wajib mandi, kan sunnah tadi beudu. Nah, apa niat ulun beudunya gitu? Niat ulun sunat mandi. Karena apa? Karena sebelum ulun hadas, sebelum ulun junub, ulun itu lagi keadaan beudu. Lain kalau misalkan ulun nih guringnya berabah. Guring berabah. Lah, otomatis pun guring berabah itu napa? Itulah batal wudunya. Atau ulun tuntung bakami. Guring misalkan, mimpi basah. Otomatis kan mandi wajib. Nah, ketika mandi wajibnya itu, ya kan? Beudu nih, beudunya itu ulun niatnya napa? Mangangkat hadas. Lah, niatnya mangangkat hadas. Nah, itu bedanya. Lah, tapi kalau kita niatakan nawaitul wudu'a, aku berniat wudu, dah kholas pian. Lah, ranai sudah. Artinya tuh hendak pian sebelumnya beudu kah? Kadakah? Ya kah? Nah, jadi niatnya itu yang paling mudah ya aku niat beudu karena Allah Ta'ala. Dan apa tak? Lah, dan menyanggah lah apa tuh bangguhi kah? Menyanggah nyangguhi ya kah? Menyanggah nyangguhi, menyampaikan air pada sekalian perlipatan, atau nyungguhi. Kalau nyungguhi, maksud nyungguhi itu lah meneliti kalau pina ada nang kada tabasuh lagi. Jadi diperhatikan kalau pina ada nang kada kena banyu. Jadi kan ngarannya wajibnya orang mandi wajib itu kan dua. Yang pertama berniat, dan yang kedua adalah napa? Merataakan banyu ke seluruh badan. Nah, jadi sunnah tuh disungguh-sungguhi, artinya lah dihimati, diteliti kena banyu kah kadakah. Lah nang pina apalagi nang pina apa nang lipat-lipatan lah nang lipat-lipatan tuh nah dianuakan dipusut kah atau apa, atau di apa supaya banyu itu sampai. Nah, itu sunnahnya. Padahal ya munnya kita rasa yakin aja sudah banyu itu sampai cukup aja. Cuman ya tadi sunnah supaya kita itu bujur-bujur napa? Merasa lah mandi kita ini kena seberataan banyunya. Menyungguhi. Menyampaikan air pada sekalian perlipatan. Nah, lipatan-lipatan awak itu sampaikan banyu ke situ. Lah digusuk-gusuk kah? Lah gayungnya kah disimburakan ke tempat itu kah atau nang kayak apa? Lah dan menyelang-nyelangi. Nah, diselang-selangi. Lah napa nang pina lah nah kayak napa antara jari batis lawan jari batis ya kala lah. Nah, diselang-selangi lah jari tangan. Nah, atau nang terlipat-lipat diselang-selangi. Membasuh pulang membasuh lah pohon rambutnya 3 kali. Nah, jadi membasuh lah rambutnya 3 kali dengan tangan yang basah. Dengan tangan yang basah dan menyucurkan sekalinya dan menyucurkan air ke atas kepala. Jadi sunnahnya tuh mulai atas kepala nang kita cucurkan atau nang kita basuh.
maka memulai pada pihak kanan. Nah, jadi munnya mulai batis kada apa-apa juga. Lah mulai batis teh sahaja, cuman sunnahnya dicucurakannya itu mulai kepala. Lah dan memulainya pulang nang sebelah kanan dulu. Nah, munnya kepala ya lah basuh 3 kali, 1 2 3 sudah. Lah nah hanyar lah awak kanan 1 2 3. Lah hanyar awak kiri 1 2 3. Setelah itu maka pada pihak kiri dan menigai lah dan menigai basuh. Nah, jadi basuhnya sunnahnya 3 kali. Dan bergosok-gosok. Nah, digosok-gosok basuhnya ya kan? Dan mengekalkan niat. Nah, jadi jar pulang niat kita nih ada terus dalam hati nih. Kita kekalakan ulun nih lagi mandi wajib. Itu aja niatnya. Lah ingat terus sorong nina lagi mandi wajib, sorong ini lagi mandi wajib. Hingga kesudahan mandi. Tapi itu sunnah lah, tapi itu sunnah. Yang wajibnya itu yang di awal aja. Yang niat yang awal pertama tadi aja wajibnya. Adapun mengekalkan sampai tuntung mandi itu hukumnya sunnah. Kalau wajar lah mahayal tadi jar ya kalau lah kadingat lagi sorong ini mandi wajib bahasa jar kada usah bahasa. Lah karena itu hukumnya sunnah. Adapun yang wajibnya niat awal. Pas nang kita awal-awal mengenakan banyu ke awak kita tah. Nah itu lah munnya di kepala tah awal kita mengenakan itu sunnah itu niat nang wajib. Adapun nang lainnya itu sunnah. Adapun makruh pada mandi itu nah nang makruh pulang pada mandi itu yaitu melebihi menyucur air. Habis 1 drum segan ini aja. Hanya tadi mengetek banyu ke tandon habis segan ini aja. Nah itu makruh hukumnya. Lah Nabi kita Nabi Muhammad SAW itu mandi wajib sidin lawan sunnah-sunnahnya itu ukuran banyunya seapa 1 sok aja. 1 sok. 1 sok tuh lah berapa tuh kada sampai 3 liter banyu. Mandi wajib Nabi kita Nabi Muhammad. Lah kada sampai lah 3 liter banyu. Mandi wajibnya Nabi kita Nabi Muhammad. 1 sok tuh kan 4 mut. 1 mut tuh kan 1 ini nih, 1 genggaman kayak ini nah. Lah 4 kali ini 1 sok. Seitu aja banyu Nabi kita Nabi Muhammad yang dipakai untuk mandi wajib. Lawan sunnah-sunnahnya. Karena nang wajibnya aja kada lawan sunnah-sunnahnya. Nah, kita kadang-kadang berpuluh-puluh liter kada cukup juga. Lah. Nah. Lain jua pangleh kulitnya Nabi ya kala. Kulitnya Nabi itu lembut pian. Lah banyu tu na maano lah mungkin kita nih kasat ya kah. Kada berjalan banyu ya kah. Nah umbah tu pulang mandi pada anggota tubuh maksudnya. Dan mandi pada air yang tenang. Nah, jadi sunnah mandi itu pada air yang tenang. Dan melebihi daripada 3 kali. Jadi makruh mandi pada air yang tenang. Maksud air yang tenang tuh air nang kada mengalir. Nah, jadi makruh mandi di banyu yang airnya kada mengalir. Dan melebihi daripada 3 kali. Orang 3 kali jadinya lebih lah supaya tambah yakin guru supaya tambah mantap lah kada 3 kali itu sudah cukup. Dengan tangan yang
Umbato pulang melebihi daripada 3 kali atau mengurangi daripada 3 kali, sekali aja atau 2 kali aja makruh jua. Dan meninggalkan berkumur-kumur. Jadi kada berkumur-kumurnya mandi wajibnya makruh. Dan meninggalkan memasukkan air ke hidung, makruh jua. Bermula haram. Sampai situ ya lah. Jadi pelajaran kita pada malam ini masalah sunat mandi lah lawan makruh mandi. Jadi mudah-mudahan ya kawa kita mengamalkan sunnah-sunnah Nabi kita Nabi Muhammad. Jadi kita kadang membaca salawat saja lawan Nabi Muhammad, ajaran Nabi Muhammad pun kita umpati. Ini insya Allah menjadi orang yang dicintai oleh Nabi Muhammad. Karena hakikatul hub al-ittiba. Hakikat cinta itu meumpati daripada orang nang dicintai. Sunnah-sunnah ini mandi ini siapa nang melajari? Siapa nang menggawi? Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Jadi mudah-mudahan kita kawa tunggal gemetan maumpati sunnah-sunnah Nabi Yuna Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Jadi mudah-mudahan malam ini kita mendapatkan keridhoannya Allah, mendapatkan keberkahan, dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan di dalam membaca salawat kepada Rasulullah dan diistiqomahkan untuk terus belajar ilmu agama yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan hajat kita kabul, mudah-mudahan nang garing segera disembuhkan, disehatkan, dan mudah-mudahan nang susah dimudahkan, nang susah dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita di dalam lindungan Allah, dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi Muhammad SAW bi sirrin nabi wa alin nabi wa bi asrari suratil Fatihah.